Hi, mbuo zungv muoz-doic. Ih hnoi yie zoux norm video naaiv yie ziux taux dongh mv diuh nzauh gu'lamh naaiv bun mbuo yietc zungv liemh nzoih mienh muoz oc. Zinh ndaangc yie zuiz bingx bun mbuo mienh muoz-doic nongc camv nyei. Maaih deix mienh muoz meih mbuo yaac, meih mbuo zungv hiuv duqv nongc nyei, maaih deix aengx maiv hiuv duqv orqc. Maiv duqv nongc camv zoqc mbuo fungc nor peux nor meih mbuo maiv hiuv duqv. Meih mbuo aengx heuc yie nziaaux meih mbuo nongc nor. Ih hnoi naaiv yie zorqv duqv deix, deix yie nziaaux bun meih mbuo hiuv duqv oc. Haaix dauh meih mbuo duqv mv deix ndie naaiv nor meih mbuo, ih hnoi meih mbuo mangc norm video meih mbuo hiuv duqv. Mbuo zuqc hnangv yie ih hnoi naaiv yie maaiz deix i norm gokv caux zengv dongh mv bienh, mv bienh se ndau wuov nzauh gu'lamh, aengx caux zengv naaiv yietc mbuoqc. Naaiv yietc mbuoqc, yie hnangv deix zaangh zengv yietc mbuoqc mbuoqc nyei, liuz yie zorqv cuotv naaiv bienh daaih. Mbuo oix ziemx dongh mv diuh nzauh gu'lamh se meih mbuo da'yietv, meih mbuo aengx nyau diqv dien. Mbuo maiv duqv nongc camv. Mbuo nongc yiem 40 taux 60 nqaam. Mbuoqc mv deix, mv deix se ninh se maaih taux 40, 50 nqaam. Liuz meih mbuo zorqv deix wuom dox. Deix se wuom mbueix. Meih mbuo zorqv ziemx hlorngv dangh. Mv deix se wuom mbueix oc, mienh muoz-doic, meih mbuo buov wuom mbueix daaih. Liuz meih mbuo dox guangc mv deix wuom se mbuo hnangv mbuo nzaaux nor. Naaiv wuom mbueix yietc dox bieqc mingh hnangv ninh gunv wuom naaiv hnangv deix yaangh naaiv. Liuz meih mbuo ziouc zorqv da'nyeic tongx wuom daaih an zeiv. Meih mbuo an zengv hnangv deix zuov biaa buonc zong, zuov biaa buonc zong wuov nyungc. Dangh se ninh se yangh nyei. Mv deix nor mbuo mv nongc aqv, mv deix mbuo piauv guangc mingh. Hitv deix nqaang duqv biaa buonc zong se mbuo dox cuotv norm daaih. Hnangv nor deix oc, mbuo mienh muoz-doic. Naaiv se biaa buonc zong. Deix nqaang se ninh se hnangv deix ninh wuom hnangv deix yaac yangh nor. Naaiv se ndau wuov yietc diuh zaah. Mv baac maaih camv mienh muoz meih mbuo zungv ndau wuov ca'lengc zoux. Nor se ih hnoi naaiv yie zoux gan zengv yie hiuv duqv, yie duqv hiuv duqv ninh fungc nor zoux nor se yie gan zengv yie zoux daaih bun mbuo yietc zungv liemh nzoih mienh muoz meih mbuo mangc. Mangc liuz hoz daaih meih mbuo peux, meih mbuo fungc nor peux. Hnangv nor deix se mbuo aengx zuov ninh naamx daaih. Mbuo zuov ninh naamx daaih se mbuo hopv. Naaiv dongh mv diuh naaiv yietc hnoi mbuo hopv i nzunc. Yietc hnoi mbuo hopv i nzunc. Lungh ndorm caux lungh aanx, dinh nyeic aanx. Wuov dinh nyeic aanx mbuo hnangv haaix dauh mienh muoz mbuo mingh zoux gong mbuo dinh nyeic aanx mbuo wuov hopv, hopv liuz nor se ninh zoux mbuo nyei buoz-zing nzang. Dongh mv diuh nzauh gu'lamh naaiv se ninh se yietc diuh mbuo heuc zoux zaah. Caux zengv ninh se yietc diuh ndie tengx duqv mbuo muoz-doic haaix dauh mienh gorngv ndau wuov mbuo nyei nziaamv hlang, mbuo nziaamv hlang, nziaamv gaam, nziaamv maaih hmei, mbuo bueix nqormh mv duqv nor mbuo nongc dongh mv diuh naaiv. Yie hnoi deix yie dox cuotv daaih dongh diuh naaiv deix dinh nyeic aanx mbuo yaac aengx peux duqv yietc nzunc. Mbuo zorqv wuom gorm daaih, wuom mbueix daaih mbuo ziemx, mbuo aengx ziemx lauh deix ninh cuotv mueiz. Mbuo yietc hnoi mbuo nongc yiem 40 nqaam taux naaic 60 nqaam hnangv. Dongh diuh nzauh gu'lamh naaiv mbuo mv duqv nongc camv orqc. Mbuo nongc camv nor ninh mv yaauc. Mbuo nongc hnangv nor deix yie a'ciangv yie nyau yietc nyipv wuov. Yie nyau yietc nyipv daaih mbuo hnoi deix yietc hnoi mbuo hopv i gokv hnangv nor deix. Yietc hnoi mbuo hopv i gokv hnangv deix. Lungh ndorm zanc caux zengv ndau wuov lungh aanx aeqv, da'nyeic aanx wuov, lungh muonz zanc, lungh hmuangx, lungh muonz wuov mbuo mv duqv hopv mv deix. Maaih camv mienh muoz hopv liuz ninh mbuo bueix nqormh mv duqv orqc. Caux zengv ndau wuov, mv diuh se hnangv mienh gorngv ndau wuov, fu'jueiv, fu'jueiv lunx nor mbuo maiv hopv mv diuh. Mbuo maiv hopv dongh mv diuh nzaaux gu'lamv naaiv. Naaiv meih mbuo mangc ninh wuom hnangv deix yaac yangh nyei, biaa buon zong da'nqaang ninh se hnangv deix wuom yangh. Liuz aqv ninh tengx duqv mbuo camv nyei orqc. Naaiv hitv mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc naaiv ninh biaa buon zong se ninh se hnangv nor deix yaac yangh nyei oc. Aeqv, hnangv nor deix yangh. Meih mbuo ndau wuov hopv nzengc dongh mv gopv mingh. Meih mbuo naaiv nongc oix zuqc nongc ndaauv nyei orqc, nongc lauh nyei ninh cingx daaih tengx duqv. Maaih camv mienh nongc duqv horpc nyei. Nongc liuz i hlaax buo hlaax nyieqc nor ninh mbuo zungv nziaamv nziec daaih pin ciangx aqv, ninh maiv hlang aqv. Caux zengv ndau wuov maaih deix mienh muoz ninh mbuo nongc liuz yiem ndaangc horqc junc nyei orqc, gunc nyei, mv gunv nongc liuz hopv liuz naaiv ninh aengx nziec daaih pin ciangx daaih. Oc, dongh diuh naaiv se ninh se za'gengh ninh tengx duqv meih mbuo oc. Mv baac se aengx maaih zungv maaih mienh muoz ninh mbuo nongc tengx maiv duqv ninh mbuo nyei buonv-sin orqc, weic zuqc se mbuo mienh muoz yietc dauh maaih yietc dauh nyei nziaamv puix, maaih deix puix duqv horpc, maaih deix puix mv horpc lorqc haic. Mv zeiz se dauh dauh 100 dauh nongc zungv yietc kaaix nongc duqv horpc nor mv zeiz orqc. Dongh diuh naaiv, caux zengv diuh se nzaaux gu'lamv naaiv diuh nor ninh yaac aengx mbuo hopv bieqc liuz haiz im nyei. Maaih deix ninh la'sic im, oc, normh camv nor se ninh aengx im deix, guaengv camv nor se ninh mv nangc im. Liuz aqv mbuo hopv liuz haiz im nyei, mv gunv mbuo dangh hopv liuz nor mbuo aengx haiz gaam nyei. Yietc hopv nziec mv hitv nor ninh im, hopv liuz bieqc gaang daaih nor ninh aengx haiz ninh gaam nyei. Dongh diuh naaiv, diuh nzaaux gu'lamv naaiv. Hnangv yie dox naaiv daaih. Naaiv ninh yaac yangh nyei naaiv. Oc, ninh hnangv nor deix yangh naaiv. Diuh se ninh se yietc diuh ndie ninh za'gengh henv nyei orqc. Nor yie oix ziux norm video daaih bun mbuo yietc zungv liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv buatc, buatc liuz mbuo hiuv duqv se dongh mv diuh nzaaux gu'lamv se ninh se wuov tengx duqv mbuo zoux haaix nyungc liuz mbuo fungc deix norm peux. Ninh la'sic kuv, aengx caux zengv ndau wuov, dongh naaiv naaiv, yietc mbuoqc hnoi deix se ninh se dorh daaih bun mbuo hopv maaih yietc hlaax nyieqc oc, mienh muoz-doic. Yietc mbuoqc se wuov, gorngv yietc hlaax nyieqc dongh deix. Ninh maaih taux wuov yietc ziang, taux yietc ziang nyei สมอง wuov nyungc. Mbuo hopv, mbuo gunv hnangv yie nor zoux, hnangv yie nor zoux mbuo zorqv wuov wuom daaih, mbuo zoux daaih an zienv oc, hnangv nor deix. Aengx mv deix se jiex nzei oc, mienh muoz-doic. Mv deix se jiex nzei naaiv. Yie puix zengv ninh mv gaengh gorngv zuqc nqaai orqc. Ninh hnangv nor deix, ninh nqaai daaih nor ninh yaac baeqc nyei. Mv diuh se aengx yietc diuh ndau wuov ndie tengx wuov mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun, ga'sie mbuoqc tatv wuov, nor se mbuo nongc dongh mv diuh naaiv. Mv diuh i qiex hnoi yie aengx zorqv zengv ziangh hoc yie aengx ziux daaih bun meih mbuo hiuv duqv se mbuo se fungc deix nor nongc. Ninh zungv hnangv ndorm, hnangv dongh ndau diuh nor nzaaux gu'lamv a'ciangv yie ziux bun meih mbuo mangc wuov diuh hnangv. Se mbuo nongc mv diuh mbuo aengx nongc duqv camv deix, nongc 60 taux 70 nqaam yietc hnoi. Liuz aengx caux zengv ndau wuov mbuo nongc yietc hnoi mbuo nongc duqv camv nzunc nyei. Yie puix zengv ninh mv gaengh gorngv zuqc nqaai. Naaiv yie zungv Mv deix naaiv zungv maaih mienh muoz ninh mbuo lorz nzengc aqv, ninh mbuo heuc nzengc aqv. Zoux mv gaengh nqaai bun ninh mbuo hnangv. Hnangv nor deix hnangv mbuoqc naaiv hnangv. Laengz zingh mbuo yietc zungv liemh nzoih mienh muoz mbuo guangc zengv ziangh hoc mangc yie norm video. Yie ziux naaiv ih hnoi yie peux dongh mv deix zaah naaiv bun meih mbuo hiuv duqv se mbuo se fuc deix norm peux oc. Aengx gorngv daaux nzuonx dongh mv diuh nzaaux gu'nguaaz lamh ninh se tengx duqv haaix nyungc nor bun mbuo, meih mbuo hiuv duqv. Hoz daaih daaih qiemx zuqc nongc nyei meih mbuo nyei dorngx maaih nyei nor meih mbuo gunv hnangv yie nor lorz daaih hnangv nor deix peux daaih hopv oc. Naaiv se ninh za'gengh hopv haic nyei, tengx duqv meih mbuo ndau wuov nziaamv hlang, nziaamv gaam, nziaamv maaih hmei, dongh diuh aqv. Taux zengv ndau wuov bueix nqormh mv duqv haic, dongh buoqv cuotv liuz ninh zuqc aengx tengx duqv camv nyungc nyei nor yie zungv gorngv camv haic nyei, bun meih mbuo hiuv duqv aqv. Hnangv nor deix hnangv oc, laengz zingh, bye bye.